di Indonesia dulu datang ada 5 bangsa. Yang 4 ngerampok, yang 1 silaturahmi. Yang ngerampok itu Portugis, Belanda, Inggris, Jepang. Yang silaturahmi Panglima Cheng Ho 7 kali ke Pulau Jawa, dan yang ke-7 mendirikan Masjid Sampokong yang sekarang menjadi kuil. Wong Eropa ki bar abad 14 itu ada revolusi di mana kekuasaan raja diganti dengan kekuasaan agama, terus kekuasaan agama diganti dengan kekuasaan ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan ini akhirnya menggeser kehidupan manusia dengan Tuhan dan menggeser kerajaan. Meskipun Eropa tetap pakai kerajaan, Indonesia tiba-tiba tidak pakai kerajaan. Saya ingin mengatakan kepada Anda, rumangsamu len jajah kit abad 14 kuwi diteruske apa leren? Rumangsamu nek Indonesia merdeka tahun 45 njur leren len jajah kue. Ora leren, nganti saiki Anda semua masih dijajah. Pak Yai tadi mengatakan ada di surat An-Naml ayat 34. Pokoknya nek ono kekuasaan mlebu nang desamu, kuwi engko mesti ngrusak uripmu. Apa kekuasaan kuwi nek biyen Londo dengan VOC-nya, Jepang dengan pasukannya, Portugis dengan meriamnya dan seterusnya. Sekarang orang ngapusi orang jajah kowe nganggo bedil, ning diapusi utekmu. Dihilangkan harga dirimu. Kowe digawe ora percaya Quran. Aku takon, wong Islam ki kitab nomor 1 Quran apa dudu Quran? Loh, nek kowe sekolah Islam nomor 1 Quran apa? Banyak sekali sarjana-sarjana IAIN atau sarjana-sarjana Islam yang tidak bisa bahasa Arab dan tidak mengerti Quran, sangat banyak. Quran tidak dinomorsatukan di dunia modern. Itu salah satu jenis penjajahan mereka. Pak Yai tadi sudah mengatakan, kowe iki nek anggere ana kebo apik, wedhus apik kok sebut wedhus Australia, ana pitik gede kok sebut pitik Bangkok. Jadi kalian dibikin tidak punya harga diri. Kalian tidak percaya diri. Saiki ini terjadi di bidang apa saja, di bidang sistem negara, di bidang kesenian dan kebudayaan, di bidang filosofi dan keagamaan. Maka orang Indonesia tidak percaya diri. Seolah-olah kita tidak pernah berkumpul, seolah-olah kita tidak pernah punya Gajah Mada, Ratu Sima, kita tidak punya Sriwijaya, kita tidak punya Baldatun Thayyibatun Warabun Ghafur sejak dahulu kala. Tiba-tiba sekarang kita bikin negara seperti yang Belanda bikin, yang Amerika bikin. Londo wis sing nganggo keraton, kene ora nganggo keraton. Inggris semua pakai kerajaan. Jerman, Monaco, Denmark, Norwegia, Spanyol, Portugis semua pakai kerajaan. Kita hancurkan kerajaan kita sendiri karena negara kita tidak menghormati masa silamnya. Kita tiba-tiba pakai republik, padahal kowe iki bangsa Indonesia iki ora cocok kowe iki karo kaya ngono. Jadi kita itu orang yang bisa kita itu tidak cocok sama yang sekarang kita jalan, itu tidak cocok dan sebagainya. Banyak sekali yang saya bisa omongkan, tapi intinya adalah kowe sing dijajah. Kowe dikon sekolah, aku takon, sing korupsi kae wong sekolah apa ora sekolah? Sing rusak Indonesia, sing ngentekke harta Indonesia adalah orang-orang yang sekolah secara barat. Makanya Pak Yai selalu mengatakan, ora apa-apa anakmu kudu sekolah, nek ora untuk penggawean. Karena sekolah memang dimaksudkan untuk supaya kamu menjadi buruhnya industri, buruhnya perusahaan-perusahaan, itu tujuannya. Maka orang-orang tua harus nomor 1 mendidik anaknya, jangan menyerahkan nomor 1 ke sekolah. Karena sekolah, gini aku takon gini, nek gue sekolah modern, gue didadekke wong pinter apa wong apik? Nek pinter mesti apik ora? Milih ndi apik apa pinter? Kowe pinter entuk ning apik sik. Nek kowe urung karuan apik ning pinter, kowe hasilnya ngrusak rakyat. Dan kalian menjadi pegawai dari kekuasaan-kekuasaan global. Kekuasaan global itu artinya kowe rumangsamu duite sapa? Sing digembangun segala macam saiki. Anda dijajah, penjajahan itu namanya globalisasi. Globalisasi itu menjajah Anda. Mulane anak-anakku, aku ora jelaske saiki sinau kowe. Sinau. Anda pikir Presiden Indonesia berkuasa? Kita tidak pernah mandiri, kita bukan negara merdeka. Kita adalah negara yang masih dijajah oleh kekuatan-kekuatan global, oleh semua orang yang masih punya. Oleh karena itu aku ora gelem iki diterus-teruske. Kowe kudu sinau.
Tapi saya tidak akan memberontak, saya tidak akan menjatuhkan Jokowi seperti saya menuduh Pak Harto turun. Saya tidak akan menampung seperti Gus Dur di impeachment lagi. Saya tidak akan melakukan itu semua. Tapi saya mendidik anak-anak muda sekarang, kowe lho sing sesuk dadi pemimpin Indonesia. Kowe sing umur 18, 17, 16, 22, 23, 30 nganti pol 40, kalian yang akan memimpin Indonesia. Kowe kudu ngerti tenan Indonesia piye, posisine piye. Gitu ya. Rumangsamu duitnya Indonesia iki duitnya sapa saiki? Sing paling akeh duit iki wong Indonesia ora. Dan itu semua dari hartamu, tapi bukan kalian yang punya. Saiki didelok Cilacap iki sing tanahnya wong Indonesia piro? Nek ana gedung-gedung dhuwur ning Cilacap kuwi sapa sing duwe? Dudu kowe. Kuwi penjajah-penjajah dari luar mengatur hukum di Indonesia supaya mereka legal untuk menjajah kita di sini. Dari DPR itu juga bagian dari penjajah internasional. Presiden juga manut kepada desakan-desakan dan tekanan internasional. Kowe kudu dadi presiden sing mandiri sok-sok. Kowe dadi menteri sing mandiri. Kowe wani tanding. Kita berani bermain silat secara kita. Saiki silat wae ra kok regani kok, sing kok regani kungfu. Ya toh karo MMA ya toh. UFC, kickboxing. Wong Thailand mung iso kickboxing dengan 12 gerakan mung kuwi tok sak negara. Indonesia silate piro? Ora kepetung Jawa Tengah tok. Cilacap tok perguruan silat oke. Belum lagi Madiun, Magetan, Jombang. Saya ada di garis itu semua. Saya mengerti sejarah silat dari zaman dahulu sampai ke mbah saya sampai ke generasi yang berikutnya. Tapi kita tidak menghargai silat. Sementara tidak ada yang bisa melawan silat Indonesia sebenarnya. Mergo silat ki ora mung pencak ning silat. Sak dunya mung duwene pencak ning ora duwe silat. Kapan-kapan sinawono apa sebab kok ditambahi silat. Biyen ning pencak, tapi setelah kita kenal Islam, Tuhan dan agama, kemudian kita tidak hanya punya gerakan badan, tapi kita juga punya olah batin, kita juga punya olah rohani, kita juga punya jurus-jurus spiritual. Saiki wong Indonesia sing ora duwe apa? Saya pakai teori nek rakyat kuwi kan penggaweane macul karo ngarit. Jadi rakyat itu lambangnya cangkul dan arit. Rakyat nyambut gawe kabeh. Ben aman nyambut gawe piye? Nyewa pemerintah, tentara dan polisi dicekeli pedang untuk supaya rakyat tenang. Jadi jangan sampai ada pemegang pedang yang marake rakyat malah ora tenang. Jadi jangan mudah menggusur-gusur, jangan mudah mempersulit rakyat untuk bekerja. Karena mereka dibayar, polisi dibayar, tentara dibayar, pemerintah dibayar. Presiden adalah tenaga outsourcing 5 tahunan yang kita bayar. Mereka bukan bos kita, mereka adalah petugas kita. Ono presiden keliling kaya aku, karo Kiai Kanjeng. Ono caleg, ya caleg pisan pindho. Asal dipilih. Bar dipilih tahu serawung karo kowe. Kowe tahu pertemuan karo anggota DPRD Cilacap. Kaya ngene iki. Padahal kayak wakilmu, tahu takon nang kowe, apa sing kudu diwakili? Tahu takon? Kowe dudu wakil. Kemeng wong ora duwe penggawean. Piye carane duwe penggawean ngono kuwi. Akhirnya masang rai-raine ning perapatan dalan sapi turute. Maka yang paling benar adalah yang Anda kerjakan, yaitu pekerjaan yang abadi, pekerjaan yang pasti kita kerjakan apapun keadaan negara, apapun keadaan dunia. Di daftar wae kowe. Kowe nek Indonesia bubar tetap sholat ora? Tetap golek pangan. Tetap berkeluarga. Tetap adus. Tetap ngising. Cerah ya? Kerjakan itu saja karena negara kamu tidak paham. Makanya asra bi abdihi lailan peteng ngarepmu kira ngerti. Kira ngerti tenan. Kira menguasai masalah. Jangan kan globalisasi. Kira ngerti tenan. Mulane aku rene iki ora arep ngandani kowe sing bab marake ndasmu rengat. Marake sirahmu pecah. Karena Anda sudah susah hidupnya, maka sekarang belajar banyak-banyak, pelajari semuanya. Tenanan nek karo Quran. Browsing banyak-banyak ilmu pengetahuan aja mung purna gam-game wae ya toh? Ya toh? Pelajari apa yang terjadi di dunia. Ya faltan dur nafsu ma qadamat liqad sesuk kira-kira piye? Kamu pelajari ya.
kreatif sebagai pengusaha. Pengusaha kabeh wong pengusaha lo ya, orang yang pengusaha lo. Gue ya pengusaha, wong sing berjuang mengusahakan penghidupan hidup, penghidupan keluarga adalah pengusaha. Allah menawari kalian jadi pedagang dan pengusaha. Al adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Allah mengajarkan bagaimana berdagang sama dia. Nah, orang sekarang tidak percaya sama Allah sampai nyolong-nyolong mergo ora percaya karo rezeki Allah. Saya tidak punya kerjaan, teman-teman sekali. Saya tidak punya profesi dan saya tidak mau dikasih identitas. Aku disebut ustad mau. Wong kowe nyebut aku ustad yang mergo kowe ora ngerti aku. Ngapa tak terima? Wong kowe ora ngerti ya. Kowe nyebut aku kiai mergo kowe ora ngerti ya. Ora mergo kowe ngerti ya. Nek kowe ngerti kowe mesti ora nyebut ngono kuwi. Paling mulane saiki panggilan saya yang paling aman tuh mbah, wis beres to kuwi. Gitu loh. Jadi saiki aja gelem dijajah. Ning kowe ya rasa metu-metu nang sing jajah, kowe kudu pinter, kudu taktis. Nang wong liya tetep kudu apik, ning kudu waspada. Kowe ngerti hatine wong? Apa kalau orang sopan kepada kamu berarti hatinya baik kepadamu? Kalau ada orang menipumu bersikap kasar atau halus? Halus, maka jangan lupa bahwa kita tidak mengerti hati orang. Yang kita tahu cuma satu, di depan kita gelap. Yang kita tahu satu, kayak kowe iki nyupir neng dalan ki lho. Misale dalan ning gunung-gunung. Iki sing penting kowe ngerti syariate rono, sabile ning kono. Siratal mustaqim ning kono. Tapi kowe jarak 100 meter wis ora ngerti-ngertine kowe kok setir nang ngarep 10 meter. Nek kowe arep tenanan ngurusi Indonesia kowe ora paham. Presiden juga tidak paham Indonesia, makanya dia keprosok-prosok enggak karu-karuan. Dia pikir itu berjasa padahal konyol, dia pikir itu bijaksana padahal dia naif. Orang ngerti. Loh, aku dudu sombong kok piye? Loh, aku ki rakyat ya. Bayar pajak sing nggo mbayari presiden, sing bose sing sapa? Lah aku ora tau njaluk bayaran rakyat to. Aku kaya ngene iki njaluk bayaran apa? Endi ana kiai apa sapa wae tokoh sing gelem ngancani kowe 4 jam, 5 jam, 6 jam, 7 jam. Aku ora ngundat-ngundat awakku lho. Ning kowe aja lali, nek kowe lali engko aku juga ngresula lho. Piye to iki tak ewangi tenan nek kowe iki. Gitu loh, gitu. Gitu sekalian ya, pokoknya kowe aja Anda harus punya kedaulatan. Mau tak baleni kan. Kowe kan nyekel arit karo pacul. Pak polisi, Pak tentara, pemerintah nyekel pedang ben iso ngamanke kowe lek mun nyambut gawe. Terus yang kita dulu punya sekarang tidak punya adalah pusaka atau keris. Pusaka itu wibawa. Wibawa bahasa Arab ra ono, bahasa Inggris ra ono. Saiki kowe ngerti pawang? Kalau Anda berhadapan dengan macan, harimau atau binatang buas ada 3 cara. 1 pakai kekerasan, kowe gelut, kok tekek, kok taleni. Karena kamu pesilat yang luar biasa, gitu ya. Tapi itu pakai kekerasan namanya. Yang nomor 2 pakai ilmu, kok apusi, kok kayak panganan, juru kok langsung, baru kok ikat, kamu kurungi. Pakai ilmu namanya, siasat. Yang nomor 3, kowe nganggo wibawa, kowe nganggo aura, kowe nganggo wibawaan. Jenenge pawang. Pawang ki ora perlu ngopo-ngopo. Macane nek ana pawange meneng. Nah, itu yang sekarang hilang di Indonesia. Jadi yang bisa ngurusi Indonesia sekarang ini sebenarnya sapa wae presidennya mesti diurek-urek karo liyane, betul enggak? Mergo ora malati. Nek pawang malati kowe jahat sithik ning njero atimu kowe wis kualat. Kita butuh presiden sing malati. Presiden yang ya malati gitu ya. Kualat ngerti kualat. Orang yang mengkualati namanya malati. Jadi nek iso presiden Indonesia iki angger ana beberapa calon menteri diundang karo dhek bengi-bengi dijak lungguh nisor wit ning kebon. Sumpah ya. Bismillah ya. Pokoknya kowe khianat sithik drijimu ilang siji. Khianat rada akeh sikilmu tugel. Khianat rada tenanan karo-karone sikilmu ilang. Kowe khianat total kepada bangsa Indonesia, raimu roto. Demikian juga saya. Kita bersumpah, kita bermubahalah. Nek ana presiden wani mubahalah karo calon-calon menterine, dhek ora wani
yang sarake sopo-sopo. Dia pasti akan berbuat sebaik-baiknya untuk rakyatnya. Nah saiki sumpah sing dilanggar kabeh. Sing nyumpah wae yo nglanggar. Piye saiki? Saiki piye bal-balan kok sing wasite melu nendang bal. Ana kesebelasan ngelbokke nang gawange dhewe ya ra. Ternyata dia utusan dari kesebelasan lawan. Hakim garis malah urung prit diprit. Ya tak? Kudune prit malah ora diprit. Kan sekarang semua ikut bermain sepak bola. Jadi tidak ada yang kesebelasan. Mergo nek 11 kan cetok. Iki ora ditambah pemain lain yo wasit, yo manajer, yo sing duwe gedung barang pesen skor, ya tak? Kan gitu di Indonesia. Nah, teman sekalian, Anda jangan mengeluh dan jangan menderita karena itu semua. Tidak terlalu penting itu semua. Yang penting adalah apa yang Anda lakukan sekarang. Cetha akidahmu, cetha ibadahmu, cetha penggaweanmu, gak wis entokke penggaweanmu apa, cetha bojomu, anakmu, cita-citamu, itu kamu lakukan, maka Tuhan yang akan membereskan Indonesia dengan para malaikatnya dan Kanjeng Nabi dengan syafaatnya. Cok khawatir. Aku takon, kowe nandur iki iso nyukulke apa? Sing penting kowe macul-macul kok banyune ndur kok tandur wis. Bar kuwi kok enteni ana sukit kok jabuti mengono tok to. Sing ngodot tandurane sapa? Yang menumbuhkan tanamannya bukan Anda. Yang bikin buah bukan Anda, kan begitu. Allah mengatakan alaikat dakwah wa alainal balagh. Wis pokoke kowe nyambut gawe sing tenan, engko aku sing bagi rezeki aja kuwatir. Min khaitula ya tasib coba. Dadi kowe ora perlu nyolong nang sapa-sapa. Nek kowe nganti nyolong, kowe menyinggung perasaanku dari Gusti Allah. Kaya aku iki ora pemurah wae. Maka saya seumur hidup Mas, ya mengin iki uripku. Kudune ngene iki tak dol pilpres beres. Asak kabupaten aku ben-bengi aku iso nglompokke wong-wong nek ora udan sampe nganti kuwi nek tak dol, wah bayangke aku sak jeretan sak triliun wis. Sak anak putuku to ning aku sak triliun dinggo ngopo. Aku ora ngerti carane memanfaatkan duit lebih dari kebutuhan saya, aku ora mudeng. Nek aku iso tuku mobil 5 apa ya tak nggo kabeh bendina. Gonta-ganti ya ora penak dirasani tangga. Nek aku duwe omah gedhe iso gawe kamar 150 apa ya aku nek turu bengi 5 menit pindah. Aku iso tuku pakaian 100 apa ya tak nggo kabeh. Aku ora ngerti carane ragus, aku ora ngerti carane serakah. Isone iki ya mung kaya kowe urip apa anane sak madya. Dan saya betul-betul sampai hari ini masih seperti itu. Teman sekalian, aku iki sih asa-asa. Nganti saiki takon kiai Kanjeng. Saya masih asa-asa. Aku sih nyuci piring, aku sih nyapu, saya melakukan sebagaimana orang hidup. Gitu loh. Aku nek antri ya antri, ndodok ya ndodok, ning pinggir dalan ya ora masalah. Aku ora duwe batasan apa-apa kecuali akhlak dan akidah. Ngono lho. Saiki golek ya tapi aku bukan pencitraan lho ya. Pencitraan gua apa aku? Wong aku ya ora ngopo-ngopo kok. Gitu loh. Jadi teman sekalian, saya kesini naik bis mau, naik kijang mau, naik trondong mau, sakarpe panitia nih. Gelem aku. Ora kudu helikopter, ora kudu hotel, ora tak nyang dikai hotel monggo, ora masalah. Aku ora tau ngenyang, aku ora tau ora trimo. Disuguhi mangan alhamdulillah, ora disuguhi mangan kebangetan. Tapi aku ora masalah. Dan tadi saya bilang sama Pak Yai, saya ini kalau bisa jangan makan. Kapan saya bisa tidak makan, itulah kebahagiaan saya. Kalau saya terpaksa makan, itu agak sedih saya. Kalau bisa saya tidak makan. Semakin sering saya tidak makan, semakin saya sehat. Dan saya sehat walafiat. Karena Allah mengizinkan saya untuk tidak sakit. Jadi jangan dibilang, oh Cak Nun sehat. Ora, urung mesti. Gue nak jalan ke loro, aku ya loro. Jadi sehat bukan milikmu, bukan milikku. Sakit bukan milikmu, bukan milikku. Maka pasrahlah hidupmu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang bikin semua. Gitu loh.